Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, aqdui-aq, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer hawr-eu shawr-eu lafkhoer daefle-euq ma laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Erpersu deuvma 4 deuvzaq 24 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawmaf aqdir tsaq-awr dawr-eu hawr-eu shawr-eu lafkhoer Miqyaer-euq arghaer-anr durni baetaq-euq tsawrshuif ghaq dmdav-awq laer aertaq-euq mae. Kalizaq deuq tsaq-awr dawr-eu hawr-eu shawr-eu garkawv-anr ghovshaw banq taq-euq myanrlar taq-euq mae. Aqyawfmaf tsawrhaq tiq ghaq-iq maqshawr lar nya-eu uqtaf, shawrjaev ni maqdaef nya laer jan-eu mae. Miqyaer-euq yaerbof-anr nae hawnar-aq, aqdui pyeuf-eu jeq khoer-aq, shawr-eu tsawrhaq mae. Aqdui daefpov daefpar-euq nar-aq, aqdui-aq, aqdir tsaq-awr dawr-eu hawr-eu shawr-eu lafkhoer nae bibae taq-euq ma. Khoer-aq, uqshoe aqdui nae gui-euq yaerbof ardeuv mae. Nawr-aq, tsaq-awr dawr-awr shawr-eu mae. Shawr-eu jeq-anr tafler-eu garkawv-aq, yaerbof yawoer-anr nae yaerbof yawshuif-anr keuvni, nawqnae mr-euq shar-euq jeq-anr nae maqtaf-a. Aerkhawf, nawr aqsurghaq pyeuf-awr, nawr aqgar jawrle laer mae. Shawr-eu tsawrhaq maqngeur nar-aq, shawr-eu lafkhoer yawdaef maqdaef nya-a. Nawr laejae-awr nae shawr-eu tsawrhaq maqpyeuf lar nya-a. Pyeuflar nya nmr-aq, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr maqloq-a. Tsaq-awr dawr-eu jeq khawf ngeur mae. Nawr tsaq-awr dawr-eu lafkhoer yawdaef daef-eu gharduq, jeqhuq yatsaq yadawr lar-eu mae. Teubaqda mirnae, aqdui daefpov daefpar-euq nar-aq, Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu saevdzeuf tsawrhaqzaq-eu saflar lafkhoer dawvanr naeq-euq mae. Tsaq-awr dawr-eu jeq-aq, saevdzeuf pyeufmae. Teumirnae, yawtsaq yawdawr lafkhoer yawdaef daef-eu-aq, saevdzeuf khoer-anr nae oe-euq mae. Aqkuiq-aq, aqkuiq pyeuf-eu mirnae caev-eu mae. Khoerlof-aer durni, iqbaxzaq-aq, yawtsaq yawdawr lafkhoer yawdaef maqdaef nya-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawfmaf iqbaxzaq mirnae mae. Khoer-aq, aqyawf-euq saevdzeuf mae. Yawtsaq yawdawr lafkhoer yawdaef daef-eu gharduq, nawr Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq jeqhuq yapyeuf lar-eu mae. Khoer-aq, nawr daefpov daefpar-awr nae taef-aer pyeuflar-eu mae. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 21 lafkhoer aertaq-euq, Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf ir-euq mae. Khoermirnae, Kali-euq lafkhoer aqdui Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae, tsaq-awr dawr-eu jeq-aq, nawqnae mr-euq shar-euq mirnae maqngeur-a. Tsawrhaq ghawqmya ghaq Miqyaer-euq yaerbof maqsiq nya-eu mirnae, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-eu laer laejae duidui luf mae. Lormav deuvma 5 deuvzaq 17 lafkhoer aertaq-euq lof-aer, tsaq-awr dawr-eu jeq-aq, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafshawq pyeufmae. Miqyaer-euq saevdzeuf hawr-eu daef-eu jeq mae. Nawq-anr yawtsaq yawdawr lafkhoer yawdaef bidaef-eu laer mae. Haleluya! Nawr heu maqsiq nya-euq khoerkeuvni, nawr-aq, Kalizaq-eu daefzir lafkhoer laejae laejae-aer yadaef-eu mae. Teubaqda mirnae, Kalizaq-aq, yansanrkhof maqngeur-a laer aer mae. Mirtsaq khoertav jav-eu yansanrkhof deuq-aq, yawqha shawrlar-awr tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-eu laer laejae duidui-eu mae. Aerkhawf, Kalizaq-euq lafkhoer-aq, tsaq-awr dawr-eu jeq hawr-eu shawr-eu jeq-aq, aqdui-euq lafkhoer anr-eu saevdzeuf mae. Aqdui-aq tsaq-awr dawr-eu hawr-eu shawr-eu lafkhoer yawdaef daef-eu gharduq, tsaq-awr dawr-eu hawr-eu shawr-eu lafkhoer daefle-euq ma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, tsaq-awr dawr-eu jeq hawr-eu shawr-eu jeq ngamaf-euq lafkhoer urluf-eu saevdzeuf mae. Teumirnae ngamaf yawtsaq yawdawr lafkhoer hawr-eu Miqyaer nuima tsaq-eu lafkhoer daefnya-eu ma. Ngamaf-aq Miqyaer nae bifnaeq laf-euq ngamaf-euq lafkhoer anr-eu Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq nae naef saqdaq hawr-eu gardzaq garkawv-anr uvlanr-eu ma. Aqda Miqyaer-or, yawshaef khanqsaer sanr duidui-eu daefzir heu bifnaeq laf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, iqnan aqdui-aq Miqyaer-euq lafkhoer tsaq-awr dawr-eu hawr-eu shawr-eu tsawrhaq pyeuf mae laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui mr-awr shar-eu mirnae maqngeur-eu. Aerkhawf, aqdui Yeqsur Kali-anr jan-awr nae, Yeqsur Kali nae aqdui-euq gharduq mrdan-euq mirnae mae. Teumirnae, iqnan aqdui Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq lof-aer shawrlar-eu laer laejae laejae-aer daef-eu maqngeur. Aerkhawf, iqnan tsaq-awr dawr-eu jeq hawr-eu shawr-eu jeq-aq, aqdui-euq saevdzeuf pyeuf ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui Miqyaer-anr nae daefle-euq ma. Heu-aq, Kalizaq-eu daefzir mae. Teumirnae, iqnan aqdui Miqyaer-euq lafkhoer tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuf ma laer yawduq baw-awr nae yawdaef daef ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr-eu mirnae mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae nyiq par khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.